province ya Nyaribari Masaba kurwase ekenyoro kiagetacho imeria ria nyambane nigo ya mateye mwenyare kobwe gwesokia na koboria abantu babwate ogo moyo bokonya banyare koba gwesokia subwango na gokonya ya mateyo kurengana na barabo nigo bagoteba umongina oyo nyarete koba gotigara umutakanwa maiga yo mugaka oyego sirio bugime myake mengenyare koba igweta iganyare koba gakomenya amono bolema asamaguraye ingana yanyarire kobage kumuirera ere gutenyorera anene engeri ya kirarituko askari bagoteba ni gobona gendete kobaga gwetera amakongu omuliki oitojuli kerubo nanyara kobaga wikirana asekenyore kyo kiagetacho imenyari bari Masaba na gutwariganiro batiro kobatia Kenyoro kia nyambane getache sublocation Nyaribari Masaba umirana na Teresa Kirubo uyo menyete no barema bwo gutanyara gutara kurwa ukwiburwa kwaye umugako ya Abraham Taboni gabete kagusirana kumutiyo Kirubo asabona tenyaretie na tabati muntu oramokonye Kirubo nguru mugako nenta bakuru onye o gabati sire akuru Abraham intabo oboga njitini kwenya njo bwana munana chakite no ndi munana tongetu ocha na bomenyete iga ndusomwa kumtu munasirete na bantigete munandi korengana ne amate omongino yo nigo bere sabuna agwetire mechande menge buno kuboro kwendagira boigo kwagura erio nonye kurigia amache into asomo jyo mura munyorigereti aiga mbu mugaka Ibrahim Ntabo mongino yo koro Teresa Kirubo Ntabo umugaka na asirite kurwagwa bakongu bororo bonene umongino yo iga buna mumurigeretiga iga aiboretwe ukwagura paka bono iga gakwagura abana bwata abana bachieta wao asemechi yabo lakini gamenyete bweka esenjira yende nelinga ki amora ligeri ngango konya kimuranyare kurwa ukwengenjo gocha kwa sababu gamenyete bweka tabwatincherende unabona amache mono igakobeshira tanyoreti umuntu uramorentera igara agure paka rocha bugure kabuyukari tatano kurure na kara paka ka kitamba ikenke yego chiroche na tambe anga kilomita 3 na bekobeshira murocha maene umuchoyo norense umongino roro tari kwenyara igakwagura no muna muroche iganere buye komenya tase umuchoyo iga tabwatie ni sosi no ne duga muntu taya gutuma naona mache kera konda roche iga nabera momekia gure agende bakaroche achikoleta mache kimura mokonye egera nyore no ne bibere unywere chai muroche buna akororekana talinguru chinde cyose gobono kubori kwabo gochesa abantu bomoyo bogwancha abarayi bagusi umu women representative Doris Aburi umubunge bwenseme yo Daniel Manduku n'abarayi bande gwesonania erio komokonya bona baminte twari gusaba murigereti umucyoyo munyara ko bamugokonya umungino yo mono to gusaba mwese yesu itumacho n'ababunge baito honorable Manduku arigereria so mutyoyo arorengo bakongororo ende banyara ko bakonya umutyo bara abasamaria bayabona babo tonya Doris Aburi omongina muno oyo nabwente mu mutarire mu rigereri nonya na abantu bali barabana banene buna omo empito na Manduku na abandi buna bono umwana ito macho goyo tenerete education mongina muno oyo natakirimo kumutarira mu rigereri nganga kyakororekana ngakinjira kyara konyu egera nyare gwekonya nere ara menyera matukari ara nyare komenya sensege ko renta gete aji chankonya simbarati karibu kerurukian na kikyo abageni bana bachako ndigereri nere Manduku tigai ke gaiga sinde tonya tutu onya mokonkonya Torisi toto aji chankonya no ndinjega timbwati kende giyonse ngokora chenonde munande Gingo ripoteria egitaseni Kendizi TV Eritaria Nanjuli Kerubo
Mbia mono omuliki oito Julie Kerubone